សូមស្វាគមន៍ដល់ចូលមកកាន់ Channel EP សុហេងជាទីមេត្រីសូមចុចប៊ូតុង Subscribe និងចុចសញ្ញាកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបាននូវអត្ថបទជារៀងរាល់ថ្ងៃសម្រាប់បាត់ថ្ងៃបាទពុធបាទទី22ខែមករាឆ្នាំ2020នេះខ្ញុំបាទនឹងធ្វើការទស្សន៍ទាយអំពីដួងចិត្តឫស្សីរបស់ពុកម៉ែបងប្អូនទាំង12ឆ្នាំថាតើនឹងមានដួងចិត្តឫស្សីឡើងខ្ពស់ត្រដែតឬមួយក៏ស្រុតចុះក៏ប៉ុន្តែមុននឹងធ្វើការបបោស្រាយនៅបហោរាសាស្ត្រនោះខ្ញុំបាទក៏សូមធ្វើការជ្រាបជូននៅក្បួនយាមក្រឡាដែលជាក្បួនក្នុងការបំមើលនៅពេលវេលាដែលត្រូវចេញដំណើរសម្រាប់បាត់ថ្ងៃពុធនេះយើងឃើញថាប្រសិនបពុកម៉ែបងប្អូនចេញដំណើរនៅពេលព្រឹកចាប់ពីម៉ោង 6:00 ដល់ម៉ោង 8:24 នាទីគឺជាពេលវេលាធម្មតាពេលពេញពន្លឺចាប់ពីម៉ោង 8:24 រហូតដល់ម៉ោង 10:48 នាទីគឺជាពេលវេលាសេរីសម្រាប់ពេលថ្ងៃត្រង់ចាប់ពីម៉ោង 10:48 នាទីដល់ម៉ោង 1:12 នាទីគឺជាពេលវេលាទុកសោករីឯពេលរសៀលចាប់ពីម៉ោង 1:12 នាទីរហូតដល់ម៉ោង 3:36 នាទីគឺជាពេលវេលាលាបស្ការ៉ាសម្រាប់ពេលល្ងាចចាប់ពីម៉ោង 3:36 នាទីរហូតដល់ម៉ោង 6:00 គឺជាពេលវេលាគ្រោះថ្នាក់អញ្ចឹងហើយសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលចង់បាននៅលាបស្ការ៉ាសម្រាប់បាត់ថ្ងៃពុធនេះសូមចេញដំណើរនៅបាពេរូសៀលចាប់ពីម៉ោង 1:12 នាទីរហូតដល់ម៉ោង 3:36 នាទីសូមបាចេញដំណើរទៅតាមបាការណែនាំរបស់យើងខ្ញុំដើម្បីទទួលបាននៅលៀបជ័យហេងហេងពេញមួយថ្ងៃខ្ញុំបាទក៏សូមបន្តជូននៅបហោរាសាប្រចាំថ្ងៃសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលកើតនៅក្នុងឆ្នាំជាដំបូងគេនេះគឺត្រូវជាមួយនឹងឆ្នាំជូតរិស័យក្នុងថ្ងៃពុធទី22ខែមករាឆ្នាំ2020នេះឆ្នាំជូតពងទេវតាប្រុសបាទធាតុទឹករិស័យឃើញថាបាក់ពួរត្រដែតតែម្ដងនៅថ្ងៃនេះដួងចតារិស័យរបស់លោកអ្នកនៅតែល្អប្រសើរដដែលទេម្ល៉េះហើយទោះធ្វើអ្វីឃើញថាជឿនលឿននិងហូចផលមកវិញគ្រាន់ក៏ក្តៅផ្លូវចិត្តនៅខែនេះបើទោះបីបាទស្ថិតនៅដំណើរជីវិតដែលប្រដប់ដោយសារដូចរិស័យស្រុតចុះក៏ពិតមែនប៉ុន្តែនៅថ្ងៃនេះផងដែរបើលោកអ្នកខិតខំពុះពៀរកិច្ចការងារនោះឃើញថាតែងតែដំណើរការទៅមុខជានិច្ចសម្រាប់អ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរនៅថ្ងៃនេះវិញបើទោះបីចេញធ្វើចំនួនទីជិតឆ្ងាយមិនថាផ្លូវគោកឬក៏ផ្លូវទឹកដីក៏តែងតែហុចផ្លែផ្កាមកវិញគ្រាន់ជាទីក៏ក្តៅផងដែររីឯសម្ពន្ធស្នេហាប្រស្រីកុំចង់មានចរិយាព្រោះតែឃើញអ្នកថ្មីព្រោះអាចនាំមកនៅរឿងសកកាននៅពេលក្រោយអញ្ចឹងនេះគឺជាដួងចិត្តរស័យរបស់លោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតខ្ញុំបាទក៏សូមបន្តជូននៅឆ្នាំជាបន្តទៅទៀតគឺត្រូវជាមួយនឹងអស់លោកអ្នកដែលកើតនៅក្នុងឆ្នាំឆ្លូវរាសីបើក្នុងបាត់ថ្ងៃបើពុតបាទទី22ខែមករាឆ្នាំ2020នេះលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំឆ្លូវពងបាត់មនុស្សប្រុសធាតុដីរាសីឃើញថាបើខ្ពស់ត្រដែតតែម្ដងនៅថ្ងៃនេះលោកអ្នកបើធ្វើអ្វីក៏ដោយតង់តែងបើភ្លឺថ្លានឹងជួបតែក្តីសោមនោច្រើនលោកអ្នកសម្រាប់ការងារបានហើយពីព្រោះតែផលជាផ្លែផ្កាក៏តែងតែហូរមកវិញគួរជាទីបកក់ក្តៅចំណែកបើជាអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរតែងតែអាចទាក់ទាញអតិថិជនចាស់ថ្មីឲ្យចូលមកបានគួរជាទីពេញចិត្តនិងពិសេសបើចង់ផ្លាស់ប្ដូរមុខរបរថ្មីផងដែរនោះក៏តែងតែសមដោយប្រកបជានិច្ចបើការធ្វើដំណើរឆ្ងាយជិតក៏តែងតែជួបនៅភាពសុខដុមទាំងពេលទៅនិងពេលត្រឡប់មកវិញរីឯបញ្ហាបើសេចក្តីស្នេហាកំឡោះក្រមុំមានភាពផ្អែមល្ហែមនិងមានការចម្រើនលូតលាស់ទៅមុខអញ្ចឹងនេះគឺជាដួងចិត្តរស្មីរបស់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលកើតនៅក្នុងបើឆ្នាំឆ្លូវខ្ញុំបាទក៏សូមបន្តជូននៅឆ្នាំជាបន្តទៅទៀតគឺត្រូវជាមួយនឹងអស់លោកអ្នកដែលកើតនៅក្នុងបើឆ្នាំបាខាលរស្មីសម្រាប់បើថ្ងៃពុធបើទី22ខែបើមករាឆ្នាំ2020នេះលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំខាលពងបើយៈស្រីធៀបឈើរស្មីឃើញថាបាក់ខ្ពស់ត្រដែតនៅថ្ងៃនេះគឺផ្ដល់ផលល្អសម្រាប់ការសម្រេចចិត្តបាការងារឬក៏បណ្ដាក់ទុនរកស៊ីអ្វីមួយពីព្រោះថាផលជាផ្លូវការក៏តែងតែឆ្លើយតបមកវិញជានិច្ចបើផងដែរ
bởi chỉ nẹp bà co bà bò rôk xì chung đô miền cà tênh châu lựa chanh kroa rô rô vô cú xóm hai bà chong cho cha rừng tùm đình vầy mua có tay anh ta xâm ra chọc chong chọc đám đôi cọ bầm non rì e pha nhà hà cú xin ai cùng lọc cơ mốm mi yên cà rì đu lọt từ mốc nâng bà mi yên cà chong xóm cùng cú xa phong đài nữ cư chi ọc cà lọ bà bây cùng rô rô bà nà chẳng lý cư chứ đường chỉ ta ra xây rồi bà phục mai bóng phố đã cao cho nằm khá bà chung mắt có sâu bần to chú nâu cho nằm chia bần to thật tiết cứ trâu cho mùi nâng cho nằm thó rơi xây khăn đông bà thường ngày bốt bà tìm một phái phí khai bà mẹ ra cho nằm phì bọn phải ni bà cho nằm thó bông bà mô nô xây thịt chơi rơi xây khôn tha bà sọt cho bà nâu thường ngày ni bà thuộc bày đường chỉ ta ra xây sọt cho cổ vật mến bốn ta lượng nẹ trâu tròn chàm phị chàng mùi kìa phòng đài tha bởi nếu ông côi tới rong trăm tại chung với sản phẩm mình bởi xa phóng đá hẹn ní tôi tại phân lời chung hộp lũ này nữ tập chục xâm năng khách mà đo đầy nhẹ thử ruột nếu bà có bà bò rốc xì chung đô nơi thường ngày này đá miền cả đạch mùi mùi khoan bông bình bông bông bà phóng đá hồi phò chùm nô thông đông nữ cư mình nghe rốc nâng chục hò là bà chỉ tí bông phốt rìa bà nhà hà bà xông phòn xin á hà cổng lọc cửa mống lúc nè mình có bây bằng co chùm lúa bằng cao chỉ rừng bà chai bà chán cao mình lớn bà giá ất càng nghe thua xó bà nồm rừng rao chiến đỏ cà bạch bắt cả thả bàn chẳng lý cư chỉ đường chỉ tài xây bà lúc nè đầy cao chân nằm thó trong bát cơ sông bần tờ chú nâu chân nằm chìa bần tờ tờ tiết cứ trâu chú mùi nâng chân nằm rôn rìa xây xâm ra bà thang ngày bà bốt bà tì mô phái bì khai mẹ kà ra chân nằm bì bò nô phái ni chân nằm rôn phong tèo đá bà thịt mì rìa xây khởi thái sợt chọc phòng đài nơi thang ngày ni khăn nông học bà cư bà ca có tay cho chú nâu bà nhà hà lộng bà nâng cao miền ca bà kết bà bà nhà hà với có tay cho chú nâu ca riêng xế lâu chất tràn thèm tiệt phong nếu bà có bà bò rộng xì chuyên đô cư miền cạc sọc xoay bà khăn ông cao rộng chùm nốn hơi cà chuồn thì chất ngay tiệt sọt nghe miền chùm lúa thèm tiệt được chứ nè bà cù yốc hiệp khẳng tây đã khu lùa nổi bàn tràn tờ bà xá rì ái bà nhà hà sạc đê xin hà công lọc cổ mống công trong tông môn sạc kia bà giá cửa rừng thống khu miền nô nà chuối sạc sọng cạt chẳng lý cư chứ đường chứ tài là xây rồi bà phục mai bóng ôn đã cạt nó khăn ông chứ nằm rống trong bát có sông bần tờ chú nâu chứ nằm chìa bần tờ tờ tiết cứ trâu chú mùi nâng á lúc nét đã cạt chứ nằm xa nhờ đi xây xâm ra bật ngay bốt bật tì mà phải bì khai bà mẹ khá chứ nằm bì bò nó phải ní lúc nét đã cạt nó khăn ông chứ nằm xa nhờ bông bà mô nụ bó thịt lớn rồi xây khởi tha bà sợt chọc phóng đài nông thang ngày nít được xa đu rửa xây thì lại sửa cho được chân này hơi bỏ tròn thua vầy mưa cả đau tòng tài bà rèo bởi dài bình tệch tớ bà nhà hà có rõ mình ai chô một đó xâm rằm nè bà cò bà rô xì chuyên đô để xa tại thang ngày nít dù ôn công phong tài đạt sạp hơi thua ở miền cổ mà nụ tàm chìa nít nâng chìa bà đi dư trao được chân này trâu rửa xa phì hiệp ngọc ngát tợp chìa phót vi chung lúc với viết tiền phùng tờ ruôi xong phôn xa này hà cổng lọc cổ mô mà rưu cổ phù mai bởi mấy cái đấy miền cả cực phà lọc rõ trong phùng này tràn thôi ôi rô cam rô cốc mần sâu sử dụng chất nửa tê chẳng đi cư chìa đường chìa tài rửa xây rồi bỏ lúc nét đầy cạt nửa khăn đồng chân nằm ở xanh trong bát cơ sơm bần tò chú nâu chân nằm chìa bần tò thật tiết cứ trâu chú mùi nâng phúc mai bóng phôn đầy cạt chân nằm ở mì rửa xây xâm ra bỏ tháng ngày phút tìm một phẩy phi khai mẹ kết chân nằm phì phôn ở phẩy ní chân nằm ở mì phôn tèo đá xây thịt lơ rửa xây khởi tha và khu trả đạt tài mở đoàn nửa tháng ngày ní miền trộn miền xây hai bởi tụ bày thù vầy cỡ đói tay tại miền ca rì đủ lót nâng miền chục chơi cua xòm phòng đá xâm ra bằng nẹp bà co bà bò rông xì chung đô với miền ca bà chơi kia chán nâng phí xác miền ca bà tèm tớ chứ mùi nâng nẹp miền một bà bò đôi khí hẳn ní bà cổ bầy miền ca báo chất ô tư lý bần tích tờ khu miền rừng rào châm rong châm rác cao miền lần cả thua đông nà thì chất chứng ái chù phiếp sọc bà đông tèm phê tơ nâng phê tờ lọc bà quê rì ai bà nhà hà sức đê xin hà cổng lọc rà mống miền ca chuyên liên tâm mốc nâng phàm là hàm lo chì bà bây bàn chân đi cư chú đường chì tài rơi xây rồi bà lúc nét đại cạch chân nàm bà mì trong mắt có sơm bần tò chú nâu chân nàm chì bần tò tờ tiết cư trời chú mùi nâng chân nàm bà mai rơi xây khăn ông thằng ngày bốt tì mô phai phi khai mẹ khá chân nàm bì bò nà phai ní chân nàm bà mai bông tèo đá xây thiệt mía rơi xây khởi tha bạc phù thật ra tài mở đón nơi thằng ngày nếp đọc hò lo xâm rạp tâm nẹ tâm nông ca nghĩa rư co riêp chọn vị thi vầy mùi phóng đài trong phút nẹp bà co bà bò rộng xì chuyên đô vĩnh bởi lúc nẹ chọn bạc hàng thơ mây rư co bạc đồ mốc bà bò thơ mây co chi ọc cạc bà phây mùi phóng đài bố ách miền ca chuyên lươn cron của xóm ca thua đông nà thị chất ngay chú phiếp sọc bà đông tèng phê tơ nâng phê tật lọc quê như rìa sức lê sá hạ bà sáy miền phiếp bà sá sáy đừng phàm là hàm cù chất tí có cả đau chân đi cư chất đúng chất tài rửa sáy rồi bộ phục mai bông phá ôn đã cạt nó khăn ông chân nàm bổ mẹ chân bát cơ sơm bần tò chú nâu chân nàm chì bần tò tờ tiết
cứ trâu cho mùi nâng ở lúc nè đại cao chân nằm vô rồi xây nông thằng ngày bốt tì mà phải bí khai mẹ ra chân nằm bì bò nằm phải ní chân nằm vô bông và dẹp bó thịt đáy rồi xây khuyên tha bạc phù thật đại tệ mà đông nâng thằng ngày ní đu chú ta xây rồi bó lúc nè nâu tài lọ bó xa đại đại tế mà lo hơi tù thua quay khuyên tha chuyên lươn nâng hồi phò mà quên khó ăn cọc đào bó lộ chết nâu khai đi bó tụ bầy sát nâu đông nai chú vơ rồi đẹp rõ đốc đô xa rồi xây sát cho cổ vật mến bôn tay nâu thằng ngày ní phóng đài bó lúc nè khách khôn phù phía cây càng nghề nút khơi tha tay tài đông nai ca từ một chiến nếch xâm rạp nè bó cò bó bó rốc xì chuyên đơ nâu thằng ngày ní vĩnh tù lúc nè bó chú anh thị chật ngay mình thập lâu cốt có được lâu tật đấy tay ta hồi phạm ca mà quên cơ hoàn chỉ tì cỏ cơ đau rồi dạy xâm phôn xin này hạ bó sợi cùng chọn miền chợ đá đây bố ta khởi nhận thầm ấy bố anh nó mà nâu rừng sọc cá nâu về cơ rồi chẳng đi cư chỉ đường chỉ tài ra xây rồi bó phục mai bóng phô đã cao ở nước nông bó chân nàm bảo vô chân bát cơ sơ bần tò chú nớ chân nàm chia bần tò tờ tiết cư trâu chú mùi nâng chân nàm rô ca rồi xây xâm ra bật thằng ngày bó phốt tì mộc hoài phi khai mẹ ra chân nàm phi phôn hoài ní chân nàm rô ca bó phốn bó dẹp bảo thịt đáy rồi xây khơi tha bó phủ thở đáy nâu thằng ngày ní đồ xa bó dì ôn làng phú để chân nàm bó phá lo xâm ra bó lúc nè bóng bình cạch ca nghiệp nay bà cá rồi có ca thua cạch xa nha với mùi phòng đáy cả rũ nâu miền phiếp sọc ở đốm nâng công phong thay sở sửu lọ bảo xa của xóm cho phụ nè bà co bảo bảo rộng xe chuyên đô tụ bày chanh thua chùm nuôi tì chật ngay cư phòl cầm rái tay ta hồi mọc quên cua ở xóm phòng đáy bôn tay dân nè bà cà cằn ở đây mình sớ chuộp lộp tế cư tay ta hồ thuyê chanh thua quên ở ốc bông khơi xa xa là quên nửu lời cả thua đâm nà tì chật ngay có tay ta chuộm nâu xe kể sốc xên xan tèng phê tàu nâng phê thờ mọc quên rìa quay nhà hà xe kể xa hà cầm lọc rộ bà bà chọn bà ở thua cả chơi rơ cụ sở có tay ta chua cụ bệnh bất đồ sẽ cái đầy bật nà chẳng đi cư chỉ đường chỉ tài rơ xây rồi bà lúc nét đầy cao nó khăn ông chân nàm rộ ca chẳng mặt có sâu bần tò chùn nâu chân nàm chia bần tò tự tiết cứ trâu chùm mùi nâng chân nàm chó rơ xây xâm ra bật ngay bốt tìm ở phây phi khai mẹ ra chân nàm bì bòn ở phây ní chân nàm chó bông bà dạ xảy thiệt đấy rơ xây khởi tha bà cụ thở đàn nếu không nông thằng ngày này đáy, bà cà bà cọp cá nghiệp miền cà chư lươn trả lần này không nông mình tha chư lương cá nghiệp bà cá, nó rưu cà chư lương tỏa khu lùn lấy. Xâm ra bà nè bà cọp bà bò rộng xì chuyên đô vấn cư miền cà rổ lùn ổ thông mốc nâng cà rổ bà cầm rai thịt sọt có kron bà chương môn. Cà thô đâm nào chẳng ai chết cơ tay tờ chụp nơ bà ở phía bà sốc ở đông tiền phê tâu nâng phê tờ lọc bà quên. Bà nhà hà xâm phôn xin hà cầm lọc cầm mông rưu cà phô mai về mấy cái đấy. Cứ chụp rương cà dô khô nâng phía bà chai bà chán công phông tờ chốt lục lối trả ơn. Được chứ nế, trâu cắt bằng thói cà bông co chùm lúa với viết chênh phì kỳ luôn khá căn tài bà sao. Chẳng đi cư chứ đúng chứ ta rơi xây rồi bà bọc mai bông phốn đã cắt lúc nồng chứ nằm chó. Chúng mắt có sâu bần tò chú nâu chân nằm chìa bần tò tờ tiết kỳ trâu chú mùi nâng chân nằm có lời xây xâm ra bật thằng ngày phốt tì mà phải phì khai mẹ ra chân nằm phì phòn phải ní. Lúc này đại ca nâng khôn nông bà chân nằm có lời bồn bà mà nữ xây thiệt tờ kỳ xây khởi thác của phố thật đại tài mà đông nâu khôn nông thằng ngày ní. Miền chục miền xây hai bà tụ bày thua bày cỡ đói tay tờ miền kè đi lũ lót nâng miền chục chạy cụ xâm phóng đai xâm rạp nẹ bà cò bà bò rốc xí chùn đồ vĩnh miền kè bà chạy kênh trả nâng phí xa miền kè bà tiền bà tớ chứ mùi nâng nẹ miền mô bà bò được nía hà nị cổ bày miền kè bạc chất ô tư lý bình tích tờ kìm rửa rào châm rong châm rác cạt miền lớn kè thua đâm nà thi chất ngay chù phịp sọc ở đống tiền phê tớ nâng phê tờ lòng cư chỉ đường chỉ tài rơi xây rồi bỏ bốc mai bông phô để cao chân nằm côn. Xâm rạp ca chỉ đếp chung nơi bà hò ra xa bà chạm ngay bà trâu nơi thằng ngày bốt tìm một phầy phì khai mẹ ca ra chân nằm phì bò nằm phầy nằm phầy ní cứ theo bàn mình chọp. Xông bốc mai bông phô đã có một trò rục xâm bà nữ xông chui chơi bờ tông lách nửng xế. Hai bà sân bà chọn bà nơi át tờ bọt thamay thamay phì chân nào dựng sống. Đà rù miên đồ chia ca bằng hàng chun nơ mê riêng gần đất vô chia thamay thamay cứ đồ chia ca bằng hàng chun nơ à bây chùm nụp xếm xếng. Đồng bây chai em lại chia chùm này đăng đòi phục mạng bóng ôn. Cùng phát chui cho anh bật tông subscribe phóng đài. Phí chân bạc EP sở hên cơ sơ mạc côn nâng sơm chụp lia dơ nơ vô lùm chú kênh nơ át tờ bọt kroi kroi tiết bạc sơ mạc côn.